Республикӑри Сывлӑх сыхлав министерстви йӗркелесе пынипе «Сывӑ куҫ курни» проект пурнӑҫа кӗрсе пырать. Вӑл ҫӗршывра хӑйне евӗрлисен шутӗнче. Унпа килӗшӳллӗн сиплев тата вӗрентӳ ҫурчӗсенче куҫ ҫивӗчлӗхне тӗрӗслеме пӳлӗмсем уҫнӑ. Тухтӑр пуласси ҫӑмӑлах мар. Чылай ҫул вӗренесси пӗрре-ха. Хӑшӗсене вара ӗҫе вырнаҫма та кансӗр. Ҫӑмӑллатас тӗллевпе республикӑри сыватмӑшсем тӗрлӗ программа йӗркелеҫҫӗ. Пӗрремӗшӗ ӗнтӗ эпир ҫав «Земский тухтӑр» программӑра ӗҫлетпӗр. Ӑна пула пирӗн патне 22 врач-специалист килнӗ. Вӗсенчен вунсаккӑрӑшӗ «Земский тухтӑр» программипе, тӑваттӑшӗ пирӗн патне целевой направленипе килнӗ врачсем ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Вӗсене пулӑшма наставничество программине ӗҫлеттерсе ятӑмӑр. Ҫавна пула опытлӑ, нумай ӗҫлекен врачсем вӗсене ҫӑмӑлрах ӗҫе, пирӗн йывӑр ӗҫе кӗрсе кайма пулӑшаҫҫӗ. Пирӗн патне килнӗ ҫамрӑк специалистсем валли ӗҫленӗ вӑхӑтра пурӑнмалли ыйтуна татса пама тӑрӑшатпӑр. Миопия. Ҫак чир Чӑваш Енре пӗрремӗш вырӑна тухрӗ. Унпа чирлекенсем – ачасем. Вӑл куҫ чирӗ шутланать. Ҫивӗч ыйту паян та тимлӗхре. Ӑна чарма халӗ «Сывӑ куҫ курни» проектпа уҫнӑ пӳлӗмсем пулӑшаҫҫӗ. Пурӗ республикӑра вӗсем 33. Ҫак кабинетсенче пирӗн хамӑр ҫӗршывра тунӑ оборудовани тӑрать. Ҫак оборудовани вӑл ачасене сипленме пулӑшать. Сипленнӗ вӑхӑтра ӗнтӗ куҫӑн ывӑннӑ мышцисем канаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тата куҫ вичкӗнлӗхӗ лайӑхланать. Ачасемшӗн ку питӗ усӑллӑ, мӗншӗн тесессӗн вӗсем шкул урокӗсене пӗтернӗ хыҫҫӑн тӳрех ҫак кабинетсене килсе куҫ енчен пулӑшу илме пултараҫҫӗ. Сипленӗ вӑхӑтра ачасене куҫ тухтӑрӗсем сӑнаса тӑраҫҫӗ. Усси пурах. 2018-мӗш ҫултанпа 60 пин ача сиплев илнӗ. Вӗсен 80 проценчӗн куҫ вичкӗнлӗхӗ лайӑхланнӑ. Татьяна Матросова, Надежда Морозова, Игорь Зверев, Чӑваш Ен, наци телевиденийӗ.